Hello, hello, nan dam ṭha hna maw? Tuchun cu Easter Sunday a si bantukin kan Bawipa Jesuh thihnak in a thawh ṭhan ni a si bantukin nan i pum cio lai tiah ka ruah i nan nuam cio lai tiah ka ruah. Tuchun cu kan kan caah nunnak a petu kan Pathian le kan Bawi a simi Jesuh Khrih a thawh ni a si bantukin lawmhnak in nan khat cio lai tiah ka ruah i nan i pum cio lai tiah ka ruah ko. Hmunkip kaa kip ummi hna ramdang lei belte kha cun nan i pum rih lai lo i atu Kawlram, India, Malaysia, Singapore dangdang Chin ralzam tampi nan umnak ahcun nan i pum cio lai tiah ka ruah ko. Easter Sunday na chuahpimi hnangam lawmhnak daihnak cu nan cung ah tlung ko sehlaw CB nan si ah, CC nan si ah, ZRA nan si ah, supporter mu nan dihlak cungah ramdaihnak zong tlung sehlaw pakhat le pakhat i theihthiam ni si hram seh timi zong kha van chim chih ka duh. God bless you all. Today is Easter Sunday and a blessed day le may God bless you all. E tua chun tuzan le kan ruah dingmi ha tam lem lo. ZRA le CC zahan zan i tuchun kahdohnak kha update ka van tuah lai i ZRA le CC kahdohnak ah thi le hliam an um um lo kha ka van update lai cun zeidah an law tim zong kha ka van la pe lai. Ka van update lai cun CB le CC nih operation an kalpinak hmun khoika zawn dah a si timi ka van langhter. CB nih operation an thok ṭhan cang maw? An dirhmun zeidah law timi pawl kha update ka van tuah lai cun thawngpang dang tete zong ruah kho ka van zuam hna lai i atu lio hin kan thawngpang tete he zei kan ti lai. A van linsa kan ti la maw? A van dai kan ti lai dah? Kan dirhmun hin thinphan awk a um maw? Zeidah kan lawh ti lai timi hi ruah awk ngai zong a tam. A ruang cu Chinram chungah kanmah Chin hriamtlai le hriamtlai karlak ah kahdohnak tete hi a chuak lengmang caah lungretheih ngai kan si i zei si poah ah thlacam kan hau cio ko hna mipi. Daithlang awk kan ṭha hrimhrim lo. Min Aung Hlaing tuning te kan si ahcun cun Min Aung Hlaing kan van tei zong ahhin kanmah Chin hriamtlai CB le CC kan lak hei ti. ZRA le CB kan lak ah hei ti buainak hi fakpi a chuak ko lai. Cu lawng si lo AA le CC karlak zong buainak a chuak lai. ACB le A caan khat ko caah. Le chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun hi dirhmun ṭha ah kan dir lo. Min Aung Hlaing tei lawng si loin kanmah le kanmah karlak kan buai tuk caah zeitindah mipi nih mipi kan hriamtlai hna sinah hin bia kan chim lai timi hi a caan a ca cang tein ka ruah. Tahchunhnak ah CB supporter nih khin AA rak CB pawl khi AA he pehtlaih hlah u. CC sin an phone duh lo ahcun AA, AA kal tak law nanmah lawng hriamtlai ko ti ve hna sehlaw dothlennak kalpi ko ti hna sehlaw CB khi dirkam tuk le supporter an ngeih lo ahcun duhning an ṭhawng lai lo. Ram, ram pakhat ah ralkap an dir khawhnak ding ah le ram an hruai khawhnak ding ah le dothlennak an tel khawhnak ding ahcun mipi kan kan biapi. Mipi tel lo in khoika ram hmanh ah dothlennak kalpi khawh a si lo. Ralkap an um bantuk in mipi an um ve a hau i rak mipi an um lo ralkap an um. A ruang cu ralkap cu mipi ca rianṭuanmi an si. Do atutan kan dothlennak zong hi mipi ca dothlennak kalpimi an si. Ke chim ka van duhmi cu CC le CB sinah seh ZRA le CC karlak tu tiang buainak hi a phisin kho tuk le a daiter kho tuk hi ama ralkap le ralkap an si lo mipi nan si. CC an si ah CB an si ah ZRA an si ah mipi le kan dirkam ti hna lo nanmah nanmah nan ka nan do nan ti hna ahcun an dai ko lai. E chim ka van duhmi cu atu lawlaw seh Min Aung Hlaing kan tei hlan hin tluk in kap pakhat le pakhat Chin hriamtlai phu le Chin, Chin hriamtlai phu karlak ah buaibainak le thisen le chuahnak le kahnak ummi hin cu a van rau deuh lai i thisen tam deuh kan chuah lai, hliamhma tam deuh kan pu lai i kan thinlung a dam kho ti lai lo. Hriamtlai le hriamtlai karlak an thin, an thinlung dai kho, a dai kho ti lai lo hmailei ah ral khan si thai ko lai. Chim ka van duhmi cu mah vialte a daiter, a daiter khotu le a ngolter khotu hin Chin mipi nan si. A hlei in ram thumnak ummi nan si. Mah bantuk thil hi rak kan tuah piak ti hlah u. Min Aung Hlaing nan do lo maw timi kha mipi ralkap sinah nan ṭanmi le nan support cio ah nan chim hna i bia. Nan hawl i nan kaan bia chuah ahcun an dai ko lai timi kha tuzang lei ah va chim chih ka duhmi a si i kan ralkap hna kan ram daihnak chuahter khotu cu Pathian le mipi lawng nan si timi kha tuzang lei chim ka van duh. Ka bia he a tawi te nain van ruat u law ziah zeiruang dah Chinland Information YouTube pa nih hin CCN sia CBN sia ZRN sia mipi hriamtlai karlak ah daihnak ser khotu hi mipi nan si kan ti timi hi ṭha tein van ruat hmanh ung law nanmah nan si. Hliam a cawkpiaktu zong nanmah, an herhmi a tuahpiaktu zong nanmah. Ka chim duhmi cu hriam nan cawkmi le nan tuahmi kha ngol lawng ka tinak hna si lo. Mipi tu nih khan kha hriam kan cawkmi hi SS ralhrang dohnak si caah nanmah nanmah dohnak si lo caah mah bantuk thil rak kan ngol piak cang timi kha nan chim kho timi kha ka van chim duhmi a si. E thawngpang chung kan luh hlan ah atu nifatin ka chim bantukin Laiholh tein thawngpang theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah u. Kan YouTube channel subscribe nan tuah ahcun thawngpang YouTube chang ka chia bak in nan phone ah a lut colh peng lai, notification a lut lai, voi khat nan hmet lai, nan zoh khawh peng lai i thawngpang nan theih khawh peng ve lai. Asinain subscribe nan tuah lo ahcun voi khat nan hmet voi khat a van lang hnu cun voi hin a lang ti la lo. Thawngpang thei duh pengmi na si ve ahcun subscribe kha kan YouTube channel hi subscribe kha ra tuah ve timi kha van sawm chih zong ka duh. Okay, CC le CB hi atu lio ah CB operation lawlaw si an ngei lo. Mipi operation an tuah. Cheukhat CB cu. Ka tuzing ka chim cang bantukin miti Matupi Brigade 1 nih mipi motor an chuh hna. Cun nizan tini ah MD Mara nih Lailengpi ah training kai duh lomi meithal in an ṭhiphuai hna voi zakhat an puah timi kan theih. Chim duhmi cu sac ralhrang Chinram ah hi a tam lem ti lo caah sac ralhrang um lonak hmun ah dothlennak tuahmi ralkap thazaang ṭhawnter hei ti. Cun mipi anmah lei ah hruai le supporter si dingin sawmnak tete an tuah cuahmah lio a si. A duh lomi cu meithal ṭhiphuai hei ti. An khua umter an duh hna lo hei ti. An lam zulh an duh lo hei ti. An control area kal le chuah luh chuah an sen hna lo timi tete kha tu hi CB chungin CB cheukhat le AA cheukhat an kalpi cuahmah lio a si timi ka thawngpang ka thei. Ngaihchia ngaingai a si. Yeah, CB le hi lawlaw operation a ngei rih lo ti dim he kan kap lan ti i tu tiang cu an kap rih lo i zeitik ah dah an kap ṭhan lan timi cu ahohmanh nih kan thei lo i a rauh hlan an kap ṭheo lai tiah ka ruah i CB lawlaw operation cu mipi cung operation an tuah mi an tuah timi kha tuzan lei ah van langhter ka duh. Cun CC operation ti zeidah law tiah cun CC operation hi Kale le Kambaw Kale Kabaw kha operation an kalpi i sakhan panga an lak i tulawlaw sakhan pahnih nam ṭhan ding an i tim. Sakhan pahnih nam an i timmi ah khan an thaw van i hrim ta i hriamnam hna khan van i zel ṭhan ta i atu tan tangmi sakhan pahnih a biapi ngaimi si ve. Mah Kale Kabaw an dir ah khan cu khuachung ah lut ding an si cang. Khuachung an lut cang lai caah khan mipi thazaang ṭhawn chinchin a hau. Chaw le van siseh a dangdang i. Chim ka van duhmi cu Kale Kabaw operation kha tuchun tiang cu an dai rih. Easter Sunday Thaizing lei in cun an awt ṭhan cang lai ti ka ruah i Bawipa thawhṭhan ni zing hna an hak ta le si lai tiah ka ruah. I hmaizarh lei in cun awt ṭhan cang ko lai caah CC operation ca zong thlacam hna usih law CB belte cun operation an hngal lo. CC lei ka thei pah caah ka van chim bia si mu. A rauh hlan ah CC lei cu operation an pehzulh lai kahdohnak kalpi an tim ṭhan caah hmunkip ka ki ummi Chin mipi thlacam zong bawm hna usih law dirkamh hna usih. Chawleva zong pehzulh in thaw hna usih law teinak an hmuh tikah nangmah le keimah ca a si ko. Kan ram a ṭhat lawngah ram ngei minung kan si lai i kan ram a ṭhat lawngah kan ram ah rumnak a chuak lai. Cucaah kan ralkap hna ca biatak tein rianṭuan rih ko hna usih timi kha chim ka van duh. Okay. A pahnihnak ah ZRA le CC kahdohnak hi a aw ṭhan cang i ka chim tawn. Kei he hmunkip kakip nih thong an ka pek i hmunkip kakip ah mipi sinah thawngpang dik ka thanh khawhnak ding ah le mipi sinah thawngpang fiang ka thanh khawhnak ding ah hmunkip kakip ah thawngpang ka hlat in ka lak. Din caan hin ka ngei ve lo lihchim lo tein cun. Kale Kabaw hei ti, Rangoon le Mandalay hei ti, cun Chinram chung kan mipi an dirhmun zeidah a lawh, kan ralkap hna an dirhmun zeidah a lawh, Chin ralkap le Chin ralkap karlak ah zeidah an dirhmun a lawh, an i kap maw, an i do maw timi hi ka si kho tuk tein ka hlat peng. Keimah nih ka theih khawh lomi vialte zong kha a ka bawmtu tampi an um. A ka bawmtu ti tikah kei cu midang bantukin chaw le va ka phel kho hna lo, ka pe hna lo. mipi nih an ka dawt ve ahcun mipi an dawt hna caah thawngpang dik kha an ka thanh peng i mipi sinah thawng ka pek tawn. Chim ka van duh cu tu ZRA zong hin zahan zan in kahdohnak um ṭhan cang. Nakzang an phan timi kha page The Chinland Information page ah ka rak ṭial cang. Ka ṭial tlawmpal ah zan ah zanlei ah an phomh colh. E zan zan ah zipali in kahdohnak an thawk i tuchun zong kahdohnak an ngol lo. CC nih cun thaizing Easter Sunday a si lai ti khan thei i an kan kah sile kan kah ti hna lai kan kah lo sile ti khin kan kan um ko lai i timi kha an hngak hna. Zeiruang dah ti ahcun Easter Sunday si caah khan kahdohnak Bawipa thawhṭhan ni si caah kahdohnak kha tu kalpi an an duh lem lo. Asinain ZRA pawl nih Easter Sunday le Bawipa Jesuh thawhṭhan ning le caan hmanh hngalh loin CC an va nam ṭhan hna. An va nam ṭhan hna i kahdohnak um ṭhan zanzan in tuchun tan kahdohnak um i CC ralkap nih a van ṭhuat hna bak in khan a van lehrul hna bak in khan ZRA pawl kha hnu an sau ṭhan i atu Tongzang pawng hrawnghrang ah an um. Tongzang pawng hrawnghrang an um lio a si i kaphning karlak ah CC lei kap pakhat cu a hliam ve tiin cu ka theih. Nain nunnak a liammi ngaingai timi official ngai cu ka theih rih lo i ZRA lei belte ka cu hliam an tammi cu thi a thimi kha minung pathum nakin tlawm an si cang timi kha tuchun CC lei nih an ka thanh khomi a si. Zeiruang dah ZRA an thi deuh ti ahcun CC ZRA lei nih an va kal hnawh hna caah CC lei nih an ra bawm ve hna. I kap hnih karlak kahdohnak kha chuahmi a si. E ka zawn chim ka van duhmi cu ZRA le CC kahdohnak he tu tiang ah a fak i tuzing tiang ah kha cun lawlaw se kha cu atu ka chim cang bantuk ZRA khan hnu an sau. Hnu an sau ko nain tu kha kahdohnak pehzulh ṭhan a si tiah thawng ka theih i atu lawlaw se kha atu CC ralkap an umnak lei ah phone line um lo. Internet an um lo caah an nih internet an hman khawh caan hi kahdohnak a um lo caan karlak ah khin tlangcung an kai i India sim khi signal khi kha an on i thawngthanhnak an tuah tawn i thawng kan pek tawn khi si. Atu lawlaw se cu thawngpang kha ṭhat lo thawngpang ṭhat lo caah lan an ṭhu kho lo i an dirhmun cu dah law tim cu ka fiang ka thei lo. Ka theih khawh tawk cu CC lei pakhat aa hliam i ZRA pathum nunnak a liam i hliam an tampi ah an tuar cun CC lei nih ZRA hriamnam zong tam ngai an lak cang timi kha thawngpang ka theih. Khikha cu lih a si lo official tein thawng ka lakmi si. Kan ralkap hna nih ṭha tein thawng ka thanmi si. Na thimi zat cu pathum cu kan fiang ko i pathum nak tam deuh zong si khomi si timi kha thawng ka thanmi si i CC le ZRA kahdohnak cu a fak ngai ko. A tangmi zong a tang rihmi zong a kahdohnak he a van fak lai. Cu hlan ka chim cang bantukin tun kahdohnak he a fak chinchin lai timi kha CC le ZRA kong he pehtlai in thawngpang kan that khomi hna siseh law CC le ZRA kong he pehtlai in thawngpang thar um sile tuzan The Chinland Information siseh cun YouTube zongah zinglei ah update khawh update tuah khawh tu ka van zuam te lai. Cun ca zong i a si khawh cu The Chinland Information page ah ka van ṭial ṭhan te lai timi kha tuzang lei ah ka van chim duh i CC le ZRA kahdohnak kong pehtlai in update ka tuah khawm camai va siseh law. A pathumnak Malaysia ah Myanmar ram mi tel in ramdangmi minung 440 leng tlaih an tong timi ka thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in cu hlan deuh ah an ra than cangmi si nain kei chim awk ka van chim thiam rih lo i thawngpang dang ka van tan caah khan tu lawng hin ka van lak i ka van langhter chih lai. Malaysia ram Kuala Lumpur Lumpur khuapi Jalan MB ah Myanmar rammi 46 tel in theipinak catlap document tlamtling tein a ngei lomi ramdangmi 448 cu Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Putrajaya Immigration zung nih an thanh. April ni 17 zan ah khan Kuala Lumpur khuapi Jalan MB ah Malaysia palek le immigration zung rianṭuan pawl nih chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi 46 tel in Bangladesh, Nepal, Indonesia, India, Sri Lanka rammi an dihlak phone minung 448 an tlaih hna tiah theih a si. A luancia April ni 10 le ni 11 ni zongah Selangor ramkulh Kazang khuapi le Penang ramkulh Penang khuapi ah Malaysia nawlngeitu pawl nih theihpinak catlap document tlamtling tiah a ngei lomi Myanmar rammi 100 deng an rak tlaih hna tiah theih a si. Okay, ka zawn tein zeidah chim ka van duh ahcun kan Chin mipi le kan Myanmar mipi har nan tonmi kong ah kan ngaihchia i kan i nuam lo. Asinain tluk tlektle khinak a um cu mah lio ah le kan ram a buah lio ah Malaysia ah Laimi cheukhat le Chinmi cheukhat le Kawlram mipi cheukhat zu din thiam lo lampi ah va ih le buainak siam mi tampi nan um. Rak i ralring law rak fimkhur u. Miphun dang ram nih kan ram hin tlu harsa i buainak lihnin kan ton lio ah kan zuan hnawh cu mah lio i an ngeihchun chaw le va an chuah i a kan bawmh lio ah kannih nih an ram kan hnawmtami buainak kan siammi hi a ṭha lo. Fimkhur zum hna usih law kan ram dirhmun zohchih bu in cawlcang hna usih timi kha tuzan le chimchih ka van duhmi a si. Tuzan le mipi sinah ka van thanh khawhmi cu mah vial siseh law thawngpang thar te um si le update tu kho tu ka van zuam ṭhan te lai. God bless you all up here. Bye bye.